ngasigi mikupsida nangna aigidamak lepiramadi aigi thamoisna kayagi matik penjagani aina nangbu nungsiba khanabara mai chakse dona bara pirang se nangna nungsi haikhiba ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯁꯤꯒ ꯃꯦꯗꯥꯝꯒꯤ ꯁꯛꯁꯤꯒ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯂꯦꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯈꯠꯅꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯇꯟꯗ꯭ꯔ ꯈꯪꯗꯦ 이스! 아두디 아이나 하이가다보 와네 이붕어 까람바 누빠나 누피가 sap마나나 왕앙나게 난 각다네 수마이나 콤비제 ai kai soiba yaurage ai kai soirage yam thiraba 그래서디 잘했지. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯕꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯇꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯍꯧꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯦꯛꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯖ-ꯂꯥꯛꯆꯗꯦꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯦꯛꯁ ꯍꯥꯏꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯎꯇꯤꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ 이마 ꯏꯄꯦꯝꯃ aina nangbu ngaijaba I tausi uro khanglo khangbiro pamuba 우리 아이수 우제레 강자레 넌나 아이부 능시바나 떠도 na taroko nangna ibu thamoi sengna nuksire khanjaruba adubu ngasidi aigi thamoi ma chetana thugainaba nangbu nuksiruba tare ngasidi nangna ibu matik chadre na miraiba natro nangna aigi ifamdagi lapthokena khallaba natro khallage pumnamakse aigi iran lehaurage nangi nuksibase taksida solaga ꯀꯔꯤ ꯀꯩ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯌꯣꯒ ꯃꯄꯨ ꯆꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ ꯏꯆꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯦꯝꯕꯅꯦ ꯊꯦꯡꯅꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯎꯅꯩ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯧꯒ ꯁꯥꯎꯋꯦꯁꯤ ꯆꯨꯝꯖꯥꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝꯁꯦ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯃꯔꯤꯒ ꯇꯠꯂꯕ꯭ꯔꯕ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯕ may I come in sir 에이 담모이데서 쟤는 라트나 탐리바 능기 농시바세 마복심하게 공리